non riusciamo a intenderci cazzo che ci posso fare e se non mi intendete il campo nella spiegazione che non si intenda un'altra cosa se poi è stato un anno in alice del game ci possono darti la partita invece andar di coaps l'ultimo dove non si sa non c'è questi miroli e dolfini dei pepi la vanno in E' droppato Ma io non c'ho soldi Desi miro Devo droppare Mr Shant Io non c'ho soldi Drop Togliarlo Non c'ho soldi Desi miro No madonna non ci credo Guarda short 2 Don Lamin Connector Bomba Connector Ripeto bomba Connector Si ci sono Ah Porco due Aspetta cosa Tiene uno qua sotto L'ultimo qua sotto L'ultimo che culo Che culo Dov'è l'ultimo Ho una di vita under window under window Mi sa che ladder Capito Ho preso la bomba Non era la bomba è qui da me Arriva da b Arriva da b da b da b arriva Ma se c'è la bomba Connector Ho capito arriva da b lui E' short L'ultimo Arriva da b Sono sicuro guardami per favore jungle il passaggio C'è la bomba io scusami che cazzo di Dov'è l'ultimo che cazzo di Rica fa arrivare da b C'è la promessa Poi guardatelo tu Cioè non è che posso guardare 3.000 occhi Avevo uno di vita Avevo uno di vita E cazzo me ne frega Mori tu e poi ti prendo quello la Cioè fai da cavi E non è che succede qualcosa eh Eh muoia gli prendiamo un'arma e kevlar Te la fai niente Kevlar ma non c'è un cazzo Io avevo arma e kevlar Cioè non capisco il fatto che sembra che la gente non deve morire perché non può Ma perché non voglio perdere soldi inutilmente Scusami eh Cioè In A Zero niente passi In A no Hanno già tutte le smoke e tutte le flash Poi cosa c'è ? È sicuro è in a in B Mmm Un'anzita Un'anziata Ce n'è un'aramp Non so se è morto si Uno ninja Un app Aspetta che il ninja la prendo In Aida Nooo ma lei è arrivata sul mio culo dietro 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 una giangola ma dove vai eh lo so ma devo si chiamare un po' più con difesa no il blu ti sta guardando dietro ma la bomba la flash è andata male niente ho visto madonna adesso passando a 2 è staggata nice they see me rolling they hate me Dolphin dai vinciamo si viva andiamo col p90 vai va dai sto giocando meglio del loro ultimo non è vero io ti do la smog come ti fai da te mh vabbè con me aspetta per la smog che hanno flashato push b mi sai ce ne ho un paio passi connector ci sono passi in b ho preso uno la bomba è qua ti spawn il tipo ti spawn stanno in là mi fa under oh ciao ciao attento verde no no erita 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 spero io it's a it's a it's me it's a it's a it's a it's a it's a c'è una jungle una jungle è spottata di brutto proprio one jungle one jungle boom nice no felice è arrivato minchia perso 23 di vita vediamo commenti come ho fatto a perdere 23 di vita tranca grazie prego come ho fatto a perdere 23 di vita oh oh Grazie a tutti